Right. Vakayacori ena dua na gauna lekaleka sa oti, era vakau tiko mai na kedra itaba se na nodra itaba ena mona livaliva ni Viti FM, sa toka ena mona livaliva ni Facebook page ni Viti FM na kedra itaba na ira na luveda. Io. Ira na makubuda. Topcliffe, North Yorkshire. Io, Topcliffe, North Yorkshire. Na isevu e bolata ga ni me caka ena Siga Tabu, me caka e dua na Siga Tabu, me vakatabakidua vei ira na mataveitokani. Ia, sa bau yawa sara ga. Kati sara ga. Io, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Nau vei kemudou veitagi koto i Suva. Io. Kei ratou na nomuni squad. Sema tiko mai nikua, vakabibi tiko vei iratou na kena liga ni veiqaravi. Io. Ena vu ni tavi levu ka vakabibi na nodra qaravi tiko na luveda. Right. Ena vuku ni mataveitokani, na tacida, na ganeda, ena siga nikua. Qo tale ga o ratou tale ga se lewe levu tale ga veimatanitu. Io. Era marautaka tu na noa na Fiji Day. Donu vakavinaka. Ia. Donu vakavinaka. Me veidonui tu ga vata kei na siga era galala kina na gauna ni cakacaka. Donu vakavinaka. Io. Sa vakaraitaka tiko mai o marama naita, Dilea. Dilea. Io. Wenibo House. Io, me sa na walu vei kemuni na ilokoloko. Eight pillows for you to gamuta. Me gamuta me na calidilidi. Se baleta ni galili tiko. O isa. Vinaka vakalevu na nomuni vakasama. Io. Totoka vakaoti. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni, to all the students, Io. to all the people joining this morning. Right. Thank you very much for being good to your neighbor. Right. Be good to your driver. Io. Driver, be good to your passengers. Father, be good to your family. Io. Mama, be good to the people around in the house. Donu. And continuously discipline, Io. discipline and maintain. Keitou na keirau vakadre tiko vei kemuni na wekada la sema tiko mai na loma ni yasana vakaturaga e tolu. Io. Cakaudrove, Bua kei Macuata ena mataka edaidai. Vaka kina ena veikoro ni cakacaka ena noda vanua. Ena tauni ni Koula, e Vatukoula. Dou bula. Keirau na vakadre tiko vei tamai Don ena nona basi ena mataka nikua. Ka vakauasivi tale ga na vakanuinui vinaka qo ena valenibula levu ena koro turaga i Suva. Isa, dou bula. Daru na vakadre tiko ena qo dua na itukutuku mai vei tamai Debora. Io. Na bed number 1. Isa. Bed number 2, bed number 3, bed number 4, bed number 5, and bed number 6. Qoka ena acute ward, ena valenibula levu ena koro turaga i Suva, vei ira kece na qeqe ni yadra bogi, vaka kina vei tinai Debora, ena vuku ni veiqaravi tamai Debora ena mataka nikua. Io. Vakabibi sara vakalevu vei ira na gone yalewa vuli nasi. Vei ira na gone yalewa vuli nasi. O, vinaka vakalevu. Io. Bula, bula vinaka tale ga vei Mita Signa mai Switzerland. Kei ratou na kena gang. Io. Vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai na mataka vinaka nikua. And not forget. Not for, io. Ia, tu tinai Nia. Tinai Nia, and the family, io. Thank you very much for being part of the live this morning. Io. And also to Sevu Radrodro. O, ya na vinaka. One fella here from Sacramento joining this morning. California. Ia, California. Kaminieli Aseri Rokotui, good morning. Tamai Vani Waikiti. Io. This fella is staying in Australia. Io. He's from Muani, Naceva, Kadavu. Donu vakavinaka. Where Tamai Turusi from Lomaivuna. Io. Eternity love. Era vinaka, era vinaka vei tavale o Pena Salabogi. Cauravou ni Nawairuku ena yasana vakaturaga o Ra. Dou tomo sara tu i Vanua Levu. Io, o koya si. Iliuliu ni squad ni Boiboi Liku. Rai, sa vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, tokona vakaukaua tiko, kakua ni tasere na soqosoqo. Io. Era vinaka mama Wili, vei kemuni na wekada na sema tu mai na koro. Vei kemuni na vakarau vakayagataka toka beka na ikatalau ena mataka nikua. Ni yadra ni mataka vinaka. Okay, noda story na mataka qo, lekaleka ga to the point. Okay, this is a story about three students. Yeah. They are small kids. Small kids. Yeah. So whenever kids are met, yeah, they talking to themselves. Yeah. Some of the topic they talking about, yeah, it's like a game, eh? Yeah, yeah, yeah. Vaka me dau, era va, e dau qito tale tu vei ira. Yeah. One, two, three, sa pui. Yeah. Eh? Yeah. Okay, guess. Dau yawa na nodratou kobe o ira. When he... Ni sa ra dau veitalanoa toka, io, ni dua lako toka na veitalanoa, dua laga toka me dua na sere. Io. Qai kida tale ga rau sa juna rau qo. Io. Qai vaka ga e vulici. E vulici. Io. Eh? And some of them, they just take a stone, io, or coins. Io. Guess which hand I got the coins. Io. Me vaka tu ya, eh? Io. So this fella, io, they was talking about the guess, eh? Io, io. They guess. Check, guess. Io. Can you please look for the sunshine? Io. Ratou se kala lai qo. Io. Io. Vaqara mada dua na matanisiga. Io. Drau vaqara mada e dua na matanisiga, au sa raica tiko qo. Io. I'm looking at the sunlight. Io. Look for the sun. Au raica tiko qo, au raica tiko na matanisiga. Io. Guess where the matanisiga is. All right. Io. Up there in the sky. No, io, no, no. Right. There on the trousers. Io. No, not that matanisiga. Io. There on the Billy Suka. Io. No, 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 no. Io. Guess, guess. Where? No, no. Oh, there's on my father's shoulder. Io. True. Tatuta tu kina na matanisiga. Yeah. Yeah, me vaka tu ya, eh? Right. And you? Yeah. Second one. Io. Okay, look for my, drau vaqara mai ke. Io. E dua na boto. Boto. Right. Aya, o sara ga ya. Dua na boto. E matasawa. Io. Sega. Io. Qori loma ni qara. Io. Frog, no. Io. Lasu. Lasu. Where? There in the TV. No. O ratou le tolu qo. Tiko loma ni torosi. Yes. E cava na draki ca? E, le. Iko sa mani caka tiko mai na taro. Me baleti KH853, me. Ei, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Bula vinaka Sunny Boy, ena sese bus. Oti ya. A tu na koya. Iqori ga, koya tamata qori na nomu diagram ni vuli. Right. Donu. Qori, donu, donu vinaka. Ko se kalai, ko kalai, kalasi dua. And the third one is the last one, is the tavale. Io. He's very vakamusulu, e? Io, dou, io, gone qaseqase. Io. Ko keirau tukuna tiko ya, uculuka. Ia, muffler in the nose. Uculuka. Na lori tabu. So, from there, this fella, okay, one. Vakamacalataka mada na irairai ni gone Larkin qo, ko katolu ni gone. Ko vakarau tarogi rau na kena, you Fijian, I English. You Fijian, I English. Okay. Daru tiko mai cake. Okay, come on the top. Gone qo vei kemuni na wekada. E coach tu vakaca. This student is a haircut problem. Baleta na gauna e coach kina. Yeah. E mutu ni coach, ko na clip na gauna ya. The first ever he cut his head, he used that bend arrow. Voleka ni veimama ni siga ratou vakatoboki koya na cauravou na loma ni koro. Yeah. Me tobo mai me mai coach. One day all together, trying to hold him tight. This fella run away. Okay, question qo via toki na tolu na kobo. Some mountain on the head. Okay. Toso mai, Come down. Ma, na matana qo. Ia. E tiko kina na Vila Somuna. Cava ko ni vakatakilakila be? Somuna. Somuna. On the eyelash, underneath the nose, between the eye, we got some mountain hipper. With woundy problem. Okay, lako so mai, sega tu ni vakasote. He does not have any shirt. Ko na three quarter, ko na daqari, dara tu. Only the trousers balavu used to cut on the scissors. Io, kasi, kalamu tu na botona i muri. Underneath, there's a pothole. Qai vakavesu tu vata na wasu ni voivoi. And the one string was on the hip. Duru na qo, levu ni qito, e tu kina na He got some eternity on the knees. Okay, sa qai taro koya. He asked a question. Yeah. Okay. Yeah. You guess. Yeah. You know what? I didn't follow you too. Yeah. You go for the frog. Yeah. You go for the sunlight. Myself. Yeah. You guess what kind of breakfast I eat. Oi. Au katalau cava? Ia, au katalau cava? Au katalau cava ena matani ko gunu ti cava? Ia. Rice coconut? Ia. O gunu ti rice vakalolo? Ia, ia. No. Ia. Bun? Ia. No. Paklet? No. Babakau? No. Purini? No. Mixed vegetable? No. No. Niqidolo? Voleka sara, voleka sara, no. Topoi? Yawa. Loloban? Oh, close. Toast? No. Na cava beka? Vakalavalava? No. Pala? Ai, drau sa leqa dina o kemudrau. Pala? Not pala. Me tekivu vua na cava? Tekivu vua na cava? Okay. Okay. Vakarorotaka mada. Me tekivu vua na cava? Tekivu vua na C. Tekivu vua na C. C. Rau sa vakadumuki koya. Yeah. Kua ni lasu, don't lie. Yeah, yeah. You liar. Yeah, yeah. You see, we tell all the different kind of breakfast. Yeah. For you, now you never say, you vakatikati, don't kidding. Yeah. Eh? Listen, listen. Yeah. Vatu ga ya dua e vidiga na daligana. Yeah. Sa tekivu me sa. Ia, ni ka lailai. Sa mama keukeu tu o koya. Yeah. Mama keukeu sa rogoca mai nona tata mai loma na momo. Yeah. Uncle, hey, oh, who bully this one? Yeah. No, we already, we bully him because this one vakatikati us. We already answered the question. We tried to answer the question. Yeah. Na cau ni tiki, tekivu ena C. E tekivu na C. Io. Cake? Io. No, no cake. Ka kece tekivu na C, cala kece. Io. A tukuna o koya ni cala. Io. Dua mada kena i qo. Ko ni lasulasu. Go to your home. Go to your home. Io, io. Lako i nomudou. Io, lasulasu. Io, lasulasu. Io, io. Sa tagi o koya na gone. Sa rogoca mai o nodratou momo, o nodratou tana gone. Io. Hey! Io. O cei veivala vei koya? Io. Sega sega ni dua veivala vei koya. No one hit him. Io. He never answer the, we answer every answer the question. And this one never tell the right answer. He lie. He is a liar. Sa vaka qo koya. Okay. Tarogi koya. Me tarogi mada ga o koya. Me tarogi mada ga o koya. We ask him. Wait, wait, wait. Wait, we ask him. Okay. What's the question? What I have of breakfast? Au tukuna ga vei rau momo. Me rau guess taka mai, me rau guess taka mai au ka talo cava. O rau sa vali vabiligi au. Io, na ka kece, we tell all the story. Tell all the, okay, okay. Listen, breakfast what? I breakfast. Okay. Au sa vakarorotaka vei rau, momo. Ai. What I have for breakfast? I have for breakfast. Io. Okay. E tekivu ena C. E tekivu na C. Io, io, io. We, rau sega ni kila. Na cava ga? Na cava e tekivu na C? Na sikloni. Au sa vakarorotaka vei rau momo. Ia na cava na ikatalau, ka kece tekivu na C, keirau sa tukuna yani. Na C e roro tu ga. Ia na cava, na cava vugoqu? Ia, na cava vugoqu, ia. Na sikoni. Ei, vinaka vakalevu Punjas. New cream biscuit, so cream in every bite. Era veitalanoa na idumu. Era ni tiki tu na veitalanoa. Vinaka vakalevu, boy. Vinaka vakalevu. Ia, dina sara, dina sara, qori dua na 50 cent, dina sara, dua na memu loli. Ia. Oi, sa lai. Oi, lai. What else we can do? Ko sara kemudrau na gone qo. Kemudrau na luvequ. Drau ka qori vakatikitaka vale mudrau qori. Io. E tamata se tiko vei koya na kobo se bera ni mata vinaka. Sa qai tale kina na iqo. Isa. Oi, sega lai. Woo! Ia, e noda bula na gone. Ia. Se nodra bula na luveda. Na ka eda dau lako curuma mai, so na vei ira na luveda. So sa gone sa dau vamosi ulu ga. Ia, keirau vakavinavinaka tiko na veiwekani qo, ni totoka tu vakaoti na veitokani ena veivanua ni vakarorogo voli mai kina. Rogorogo vinaka tiko vei kemuni na domoni veivakamarautaki ena noda Ouch Palagi Show. Ena mataka vinaka edaidai, e. Na vanua vakatamera o Peritania. Dou bula. Ena noda vanua ena veivalenivolavola, vei kemuni na sema tiko mai loma ni minivan, na taxi, na basi. Qori. Ena veivalenibula. Vei tamai Debora kei na mataveiwekani ena acute ward. Io. Sa vakavinavinaka tiko na gang ni vakacabisiga ena mataka nikua. Ni na wananavu tiko na veitokani. Ni vakaukauwa tiko. Right. Dua na gauna lekaleka mai qo, sa da na bula vinaka tale. Mai na mai tomani tale na itavi sa tu me na qaravi. Vinaka vakalevu sara. Io. Qai like-taka, heart-taka, share-taka toka na noda live ni noda alphabet ya. Io. Tekivu tiko na ikatalau nikua ena C. Io. Rau vaguess-guess-taka, sa sega ni kilai. Io. Sa rau vadumui koya, sa qai mani tagi o koya vei momo, momo, raici rau, ko rau sa mai vala vei au. Io. E cava lu, e cava na makumu, e cava na vugoqu. Io, io. Rogoci au vinaka sara. Au sega, tukuna tu ga vei rau me rau guess-taka na ikatalau cava. Io, qai cava. Io. Au sa tukuna kece vei rau na ka kece, sega ga ni rau vakabauti au. Io. Ia na ikatalau cava na vugoqu. Io. Au tukuna ga vei rau vakarau, tekivu ga na C. Io. Ia na cava na vugoqu, sauma vei rau. Io. Na sikoni. E, vinaka vakalevu. Qai share-taka toka na noda live ena mataka nikua, have a blessed day. Be good to your neighbor. Io. Love yourself.